Nan paliang parah, bari maaf ambo katokan, niniak mamak, bari maaf, baribu-ribu maaf. Nan paliang parah itu Sumatera Barat ari kini, ambo ndak manyabuik Piaman doh. Nan paliang parah itu Sumatera Barat ari ini adolah tantang palaminan. Alah kami bahas tahun 82, tentang pakaian anak tari, lah kami bahas tahun 82. Ketika itu, palaminan lah dipakai di Gedung Kaharudin Datuak Rangkai Basa. Dipakai Hotel Padang, Hotel Muaro. Di rumah ndak ado palaminan lai. Rusuah niniak mamak se-Sumatera Barat, wakatu tu iduik Pak Burak. Salah satu urangnyo Pak Burak, nan dari Pariaman. Baa kok rusuah niniak mamak? Baa kok rusuah kapalo mudo? Kama marapulai dianta? Antah kok ndak bajapuik marapulai lai? Kama marapulai dijapuik? Samantaro palaminan itu pakaian rumah, sasuai jo pituahnyo. Takalo lapiak ka dikambang, mulo carano balatakan. Mupakaik niniak jo mamak sarato ayah jo bundo, tandonyo alek ka dikakok. Mako baiasi rumah nan gadang, takanak tabia di dindiang, tabia suto panyariang lawah. Batirai balangik-langik, tabantang lapiak parmadani, bagambar singo makan urang, talelo kain jajakan. Tatagak marawa sirah, tonggak bapaluik cinai kuniang, di suduik talatak palaminan. Diapik banta suok kida, banta gadang urang namokan, baukia basaluak aleh, pucuak paku galuang-galuangan. Aka Cino jangkau-jangkauan, camin kaciak bintang tatabua di tangah, maratuih camin di tapinyo, di tangah bacamin bulek, pancaliak adat di pusako. Itu manjadi kabasaran. Pakaian rumah tu namonyo. Kini kok diam sajo kito, niniak mamak? Kok aniang sajo kito bundo kanduang? Laikah bapaham juo bundo kanduang? Untuang ado Pak Camaik di siko, buliah disuarakan di kacamatan. Tega-teganyo maaliah palaminan ka tapi jalan oto, tega-teganyo ka lapangan voli, tega-teganyo ka tangah pasa. Di rumah ndak ado palaminan lai. Tanda petik, apakah masih ada pangulu di pahamnyo? Apakah masih ado datuak-datuak di pahamnyo? Bari maaf, Bapak Ketua. Tolong kaji baliak. Iko pakaian rumah. Apokoh ndak ado harga diri kapalo mudo lai? Ndak ado suduik rumah dijapuik juo ampulai ko. Aluran badan diri kami lah bulek mangko digiliang, lah pipiah mangko dilayangan. Kami dilapeh niniak mamak. Buah mukasuik cinto ati, isinyo paham kandak bana, kami manjapuik marapulai. Sarato tuo jo pangiriang, langkok jo bujang jo panginang, angku maanta anaknyo sampai turun di rumah tanggo iko, taruih ka rumah tanggo kami. Dima sambah ditiboan. Nan paliang cahia itu memang sasudah gampo. Tahun 82 kami bahas. Dek karano Azwar Anas masih iduik kini, sadang mulai jadi gubernur. Rasah preman, budayawan, wartawan di seluruh Sumatera Barat masih 14 kabupaten kota. Malapor ciek-ciek, barundiang kami jo Mursal Esten sabagai kapala Taman Budaya. Akhirnyo, Pak Mursal mangadu ka Azwar Anas. "Sekadar makan jo minum, ambo tangguang jawab," kecek Pak Rustam Anwar. "Latiah urang saminggu, agiah pambekalan saminggu." Kecek Pak Rustam Anwar, anak Anwar Sutan Saidi, pendiri Bank Nasional Bukittinggi, "Ambo tangguang jawab panginapan saminggu, nyo punyo Hotel Minang, sabalah Taman Budaya bana." Ditatarlah kami saminggu. Apo kasimpulan tentang palaminan? Singkek sajo caritonyo. Pakai palaminan di gedung, alun di jalan wakatu itu lai. Pakailah palaminan di hotel, pakailah di gedung Kaharudin. Tapi palaminan tipih ado di ateh rumah andaknyo ciek, walaupun banta gadangnyo 30 senti, 25 senti, kok sampik bana lah rumah. Dahulu rumah urang sampik, tapi rumah WTS kiri kanan kan bisa dipakai. Warga tetangga sebelah, tampek makan urang laki-laki ado di sabalah suok, tampek makan urang padusi ado di sabalah kida. Kini urang ndak badunsanak lai, jan diarok lo ka maanta gulai jariang urang siko ka urang muko lai. Kalau dulu kekerabatan itu yo bana luar biaso. Ambo baguru ka Pasar Usang, ka Kuliek, gaek dosen guru ambo. Tahun 67, ambo karajo proyek Lubuak Cimantuang, mambuek jalan banda baru-baru ko, ambo parancangnyo ko mah. Balimo kami karajo siko, dari Bina Marga. Tahu bana ambo jo caro siko, di ma tirai kolam ka talataknyo. Iko paralu tanda petik baliak. Jan patuah ka tukang tenda sajo, jan ka patuah ka tukang palaminan sajo. Ambo lah tigo kali baralek. Duo kali, kalau ndak ado palaminan tipih di rumah, ndak buliah. Kamanakan kanduang ambo kawin di Anak Aia. Kalau ndak ado palaminan di rumah, ndak buliah. Baralek se kau sorang. Kama urang sumando dianta? Ambo lah cubo manjapuik urang sumando barundiang sarang tagak. Barangkali ambo sorang nan mancubo malakukan. Bari maaf ambo, ambo jadi niniak mamak rental, Pak Camat. Kan ndak oto sudah dirental di Padang kini lai. Niniak mamak lah dirental. Dapek tugas manjapuik marapulai. Tibo di ateh rumah, naiak lah manggatik, naiak lah manggatik. Ka ateh ambo, ndak ado palaminan doh. Tasasak ka ateh nyo suruah je lai, duduaklah. Ayo, ambo lapeh rundiang sarang tagak. Bari maaf ambo niniak mamak. Kami nan sabondong lalu satampuah suruik ko dilapeh niniak mamak tadi pai manjapuik marapulai. Jan siang baabih ari lapeh lah lai kecek. Oh, batua Mak Katik, baradaik lah saketek. Pacak bana Mak Katik 30 taun labiah di TVRI barundiang adaik tiok minggu. Memang itu karajo ambo. Ko tanggal 23 bisuak siaran lansuang lo tu. 30 taun labiah di TVRI. Dalam baradaik ko baradaik awak, keceknyo ka ambo. Lai ko adaik ka samo dipakai niniak mamak? Oh, tantu lai. Alhamdulillah kalau itu. Pindah palaminan ka Waria. Mamak ndak lo baradaik manantian ambo siko, nan tu pulang lai. Ndak baradaik urang siko doh, kecek ambo. Nyo paluak ambo. Nyo lapeh marapulai sarang tagak. Barangkali alun ka talok dek kapalo mudo ka tiam boleh. Nan ka pai-pai manjapuik marapulai. Jadi, iko harus disuarakan mulai dari korong, mulai dari kapalo mudo, jo bundo-bundo kanduang. Kalau ka baralek, bueklah palaminan duo. Cayah bana kami ko. Kemudian, makan. Kalau bantuak mamak awak ko urang datang tibo pai baraleknyo, asiang lah hidang bakupiah ko kami. Iko makan bajalan-jalan. Baambiak nasi tagak, bakapik aia disuruak di kida, bapacik nasi di siko, pisang jo sendok siko. Bantuak a cako di Piaman ko namo e. Kan iko yang terjadi. Apakah lai bamantaik, lai banilai kami bagi kaum ibu kini ko? Bari maaf ambo agak kareh sakali ko. Jan patuah ka tukang suntiang lai. Jan patuah ka tukang suntiang. Mambana. Tagaklah, dek. Ndak urang lalu lai doh. Lan, kecek Pak Wali. Awak nan maliah jalan tu surang. Pakaro tanah tu sameter amuah bacakak awak jo urang. Ko jalan awak dialiah ndak amuah awak berang. Dek kawan awak nan maliah. Kok biakan sajo. Tolong diinok-inoki, manuruik ambo sabaiknyo, kok ka di alaman palaminan pakailah untuaknyo sandiang-sandiang. Tapi nilai anak daro ratu sahari, ado tampek maanta anak daronyo. Anak ampulai ratu, rajo sahari, ado tampeknyo ka diantaan, ado lo tampek panjapuiknyo. Mambana ambo. Suarakanlah baliak. Kan lai banyak kapalo korong nan tibo mah. Tolong, kalau ka baralek, duo lah palaminan lai. Lah, cukuik di situ sajo. Kok dapek kami nan bakupiah ko tibo, ayo makan, jan makan bajalan. Jan baambiak-ambiak sorang di bawah tenda tu lai. Asiang lah hidang agak untuak 20 urang aja jadinyo. Agak paleh-paleh, tapi lai batok, lai baduduak kami makan. Iko indak, basanduak sorang. Bari maaf, ambo pernah baralek di UPI. Kami ka maambiak nasi, ambo di balakang lo tu. Ado niniak mamak batigo, bantuak mamak ambo ko, kupiahnyo. Lah baambiak lo nasi, sabalun mereka duduak, maambiak nasi, kurisi masih ado. Pas nasi sudah taambiak, mancaliak ka balakang, kurisi ndak ado lai. Boto aqua ndak galeh lai doh, boto manangah ko. Bakapik siko, nasi siko, sendok siko, jo pisang. Bacari-cari, dapek duduak di balakang palaminan tu, lah manyalepok di sinanyo. Ndeh malu ambo lai. Iko arago niniak mamak di urang kininyo. Untuangnyo ambo lai bagala katik, ndak sato ambo makan doh. Apo lai baliau pangulu, ka makan bajalan-jalan. Saparah itu bana urang padusi ka kami laki-laki ko. Sabagai urang sumando, ndak ado arago kami lai. Sabagai niniak mamak, lai baarago jo kami lai. Yo kok lai, ubahlah bisuak ko kateh. Ambo caliak di Tubuah Gadang Timua ko, ambo caliak bisuak, undanglah ambo baralek kamari. Ndak bisa dipabian lai doh. Lah baa nyo urang, lah baa tukang suntiang punyo ulah. Itu kalompoknyo kalompok adaik sapanjang jalan. Jatuahnyo kapado adaik nan ampek. Adaik sabana adaik, adaik taradaik, adaik istiadaik, adaik nan diadaikan. Adaik nan diadaikan nan paliang buruak ko, asa adaiknyo sapanjang jalan ko. Adaik maniru manuladan, urang mampabuek, awak mampabuek, urang mangakok, awak mangarajoan. Pulang awak dari Piaman, awak ka baralek 3 bulan lai, nampak lo urang baralek, Caliak-caliak, wah, iyo, gagah tenda, silver warna. Bacaliak lo, ape sinan nampak, bisuak bacatat lo, itu lo batelepon. Kan maniru awak pandai. Tibo dunsanak awak dari Jawa lah pakai kundua baukia, awak lah kundua baukia lo. Tibo dunsanak awak dari Jawa pakai naneh, basagalo macam, sagalo macam, awak lah pakai itu lo. Maniru pandainyo. Jankan naneh jo kundua lai, bari maaf ambo bundo kanduang. Kue bolu tu ndak masuak ka dalam adaik tu. Kini kue bolu dominan dalam adaik. Ndak masuak ka dalam adaik sabatang panjang, ndak masuak kue bolu do, panambah buahnyo. Bilo adonyo kue bolu? Tahun 36 tagak sakolah meses di Ambacang Plaza nan runtuah tu ah. Induak ambo murid partamonyo. Sakolah meses setelah nagari mardeka batuka galanyo SKP. Sudah tu sakolah SKKP. Di atehnyo ado SKKA. Baru pandai urang awak mangocok talua. Cetakannyo lah awak lalok jo anggur. Tahun 72 dibuek dek pabrik MB Kinantan di Losbaro, cetakan bulek, nyo agiah rompong di tangah. Sabuik di ateh, sabuik di bawah, baleh jo abu, masuak ka dalam. Kue packing namonyo lah sudah tibo cetakan packing ko, kue bulek. Tahun 74 sampai 76 kalua kompor hok. Baru lah namonyo oven lai. Iyo dak? Jadi sajak tahun 72 awak baradaik baru ko, itu yang dominan hari kini. Tanda petik ko. Pangulu kue tu pinyaram namonyo, ndak buliah tingga kalau saisuak. Pangulu samba tu randang namonyo. Pangulu urang padusi bundo kanduang bagala di kaumnyo. Pangulu niniak mamak bagala datuaknyo di kaum. Ampek tu pangulu di Minangkabau. Baa mangko samba randang tu pangulu samba? Karano mangacau randang tu tulak raiah, tulak di tapi raiah ka tangah, tulak di tangah raiah ka tapi, ingkuik ka dalam, dah bitu. Iyo, itu misal, kalau bahaso kampus, itu analoginyo, itu maknanyo kito sajak dari saibu sampai sanenek, sakorong, sakampuang, sanagari. Niniak mamak jo bundo kanduang jo parangkaik adaik pado mudo ko di korong ko tulak raiah barundiang ko. Itu mangko randang tu manjadi pangulu samba, ado randang kayu saisuak. Adaik nak bapakai juo, kalualah dek karano bansaik barandang kayu tareh jua. Kan jaleh angkonyo. Kini indak lai. Ambo yang mangandaki ni lah, iko ko kan. Baa mangko ambo kandaki judulnyo iko. Kami diskusi jo wali nagari. Sapanjang Jalan Piaman ko sampai ka Jalan Dobol, Nareh, itu nyo balah-nyo balah jalan oto urang baralek. Ndak ado kan palaminan di ateh rumah tu. Lah, alah nan saketek ko, ko. Lai katuju ko. Alah nan saketek ko, lah paham awak kiro-kiro. Mulai ko ka kateh, kok ka baralek di lua, baralek lah. Kok ka palaminan di lua, palaminan lah. Tapi palaminan tipih, buek di rumah ciek, walaupun banta gadangnyo 20, 25 senti. Ya, lai sapakaik? Alhamdulillah. Kulambunyo jan dietong. Malu lo awak kalau dietong kulambunyo. Kalau tujuah kulambu palaminan itu urang asa di nagari. Kalau limo kulambunyo, pangulunyo pangulu andiko, urang nomor duo ka nagari. Kalau tigo kulambu palaminan itu urang malakok ka nagari di bawah payuang. Ndak paralu awak pakai iko, ndak pabia salah nama. Ndak paralu dicancang-cancang bana nan itu. Basingguang lo awak jo kawan. Itu pasan Azwar Anas. Jan dietong kulambunyo lai. Awak samo datang ai sadonyo konyo, ndak ado awak nan tumbuah co tinawan doh. Cuma badahulu bakudian iyo. Ah, dulu urang nan kudian nan batang bana, kalau nyo bagala datuak tu urang malakok namonyo. Tigo kulambunyo buliahnyo. Kalau urang asa nan sato mambuek nagari tu, ah, tu tujuah kulambunyo. Ah, kini pabiasolah. Ah, kito duduak am paham ciek ko, ah? Lai ka dipakai? Alhamdulillah. Baru bisa maminteh sabalun. Lah duo kandak tadi tu, ah. Ciek pakaro sambayang, kalau dapek urang takabia, matikan HP. Alolah nan tabaco. Itu tabaco jo ati dalam sambayang, narako tantangannyo mah. Jadi, indak paralu matikan HP sagalo macam. Di posnia itu di tapi lataknyo. Di balakang, di ruangan lobi balakang lataknyo. Waktu salat urang ka masuak nampak. Waktu salat ketek dari mimbar, di ujuang bana nampak dinyo. Ndak tampek madok doh. Kalau tampek madok, sabodoh-bodoh urang ndak pandai mambaco nyo baco. Mambana ambo, kalau ingin jo kusuak awak sambayang lai. Aja dipakai jo sagalo nan mamerek, kalender siap. Oh, antu parahu. Ko jaleh nan sudah dapuanyo di dalam. Mancalon DPR tu nyo kini gaja. Ah, itu nan tabaco dalam ati mah. Iyo ndak? Ah, jadi ubah lah lai. Inggo ko kateh ubah lah lai. Banyak nan lain ka ambo baco, tapi tantang itu ambo raso cukuik sakian. Nan tantang itu ah. Sabab banyak nan lain. Baa banyak nan lain? Kebanyakan katib hari ini ndak konstan beribadah. Nyo ka jadi imam di muko, katib turuik-turuikan manuruik amak. Kami bahas di Azerbaijan patang ko, amak tarakhir bulan 12 tahun 2019 ka Azerbaijan. Ah, tu, katib di Indonesia tu luruskan saf dan rapatkan. Lai batua di situ tu. Molah maniniru se awak. Kalau luruskan saf, rapatkan masih bisa dipakai. Tapi kalau luruskan saf, jadi di Makkah baa kok bundar saf urang. Berlaku diskriminasi hadis ko. Hanyo untuak di Indonesia sajo. Ndak mungkin. Alah ambo bahas di sinan, ambo bahas jo Maksud Abidin siko, nan bisa tu dibaco, nan acok tadanga dibaco baliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hanyo sausufan. Akhirnyo awak lah tu turuik lah imam awak kabanyakan tu, luruskan saf dan rapatkan. Alah itu lah nan nyo baco. Nan labiah parah nak Jumat. Wala zikrillahi akbar la'allakum turhamun. Nyo baco lo aqimus shalah ciek lai. Jadi, khutbah tadi ndak salat duo ko. Secara hakikat, khutbah itu samo jo salat duo rakaat. Kok nyo ka turun janjang, aqimus shalah lo baliak. Jadi, balain salat nan iko jo nan iko. Hakikatnyo, tanda petik, ado ko nan ka namak siko, bialah agak kareh sinek, tuangku ado siko. Tolong dicari baliak, dipaluruih. Ndak amuah tu dipabia sajo. Labiah 17 wali di Padang Pariaman ko ah. Kok awak takah iko baribadah kini? Ado Tuanku Takiak, ado Tuanku Madinah, ado Saliah Pengka, ado Angku Saliah. Ndak batua, ado Ampalu Tinggi, ado Angku Lubuak Bareh, Lubuak Idai, Lubuak Ipuah, banyak tuangku siko. Kok awak bondong aia bondong dadak baribadah hari ini? Kok paralu kito suarakan minimal Toboh Gadang Timur jadi motornyo, supayo pilot projek tu kamari. Umuman katib ka naiak atau imam ka tagak, umumkan baliak. Baa caro sambayang yang banar tu. Manuruik ambo, jo kaji nan ambo dapek, baiak dari Labai Lui tahun 57, kakak kanduangnyo, kakak kanduang dek Asnawi Karim, kepala Depag tigo kali periode, ayah tuo di ambo tu, tambah di Bosnia kapatang, tahun 2013. Obailah baliak. Di ujuang bar lah mangari kalau ka jadi makmum tu lai, baru mangikuik awak. Antah itu, tagak ati mangko cadiak urang di lapau nan banyak kini. Nyo ndak ulu pado pamimpin, nyo cacek presiden. Lai talok jadi wali korong ka jamo. Ndak, baa kok presiden lo nan dicacek. Pahamnyo jadi wali korong sa ndak talok doh, apo lai jadi wali nagari. Jadi wali korong sa ndak mampu doh, akhirnyo presiden nan biko-biko lo kecek. Kan cadiak di lapau. Urang awak kini ko tukang suntiang nan banyak. Ado nan tukang suntiang siko ndak? Ndak. Lai panah tukang mancaliak urang mamasang suntiang? Lai. Suntiang ndak samo taba tampak dinyo, lipstik ndak samo taba tantu dinyo, badak tipih sabalah jaleh, maskara ndak samo jaleh, shadow, namonyo nan mangkilek-kilek tu. Maskara, ya. Ah, tantu dinyo kalau ndak samo taba, tapi katiaknyo baraia, buah bajunyo tangga, kodeknyo lapeh, nyo lupo. Ndak, gara-gara mamparatian urang se nan tantu dinyo nyo. Kok dapek iko dibuang sipek, nan mancikarau urang ko, tolong dibuang iko ka kateh lai. Lah, untuak adiak-adiak para panari, persoalan suntiang lah kami bahas tahun 82. Apakah suntiang gadang itu dipakai dek awak di Minang ko kan sahari sasudah ijab kabul, ndak? Ya, kini ijab kabulnyo biru, baru bisuaknyo pakai suntiang, ndak bitu? Suntiang pasumandan dipakai urang lah baranak ciek, baranak duo, batua ndak? Apakah sarandah itu? Mantagi nak daro sahari jo pasumandan, dibawo suntiangnyo bajoget. Lah kami bahas tahun 82, nan mancilakoan ko Aski Padang Panjang. Inyo baa nan ka gagah, di awak baa nan ka gagah lo. Lai buliah suntiang gadang dipakai maanta carano, kami halalkan lai, tapi indak mangariknyo doh, indak sato lo maayun-ayun pinggul suok kida ko doh, basianiang je. Aku sato lo bajoget. Bari maaf ambo, adiak-adiak kamanakan ambo manari santiang. Tapi pakaiannyo tu ah. Kalau nan bagonjong-gonjong suok kida tu, alhamdulillah lah, lai dabar, a nan suntiang gadang ko ah. Bapakai lo untuak bajoget. Kama latar balakang pamikirannyo dicari dalam soal kabudayaan. Apakah sarandah itu anak daro kini lai? Sadang si Mesra Molai se mamakai suntiang gadang bajoget, kami komplain ka rekaman, ka Tanah Marekor sampai ka gubernur. Tanda petik. Jadi kalau salendang ko apo banyak, 100 bisa macam kabek kapalo ko dibuek. Kalau baju ndak ado persoalan doh. Tapi ko suntiang nan balakian. Suntiang pasumandan, suntiang ketek, itu dipakai urang lah baranak. Ko nyo gadih-gadih baru. Bah, suntiang gadang dipakai sahari sasudah ijab kabul untuak mangamek sajo nyo. Akhirnyo kami ambiak kasimpulan tahun 82, pakailah suntiang gadang, asa pakai pangapik suok kida, kalau ka mambuek tari pasambahan. Tari pasambahan dak tari Minang doh. Kreasi baru di Minangkabau, iyo. Tahun 67 mulainyo. Bergerak dari langkah silek, iyo. Bergerak dari musik tradisi, iyo. Bergerak dari pakaian-pakaian Minang, iyo. Galombang, ndak ado tari pasambahan di Minangkabau doh. Asa tari pasambahan tu galombang songsong namonyo. Ambo pernah main jo Burak di Marunggi dulu tu. Antah alek a lupo ambo, jo Burak almarhum. Datang galombang dari sinan, awak manyonsong lo dari siko a. Kami tibo disonsong jo galombang, kami masuak lo jo galombang. Dilarai dek carano di tangah. Akhirnyo tari pasambahan bakecekan tari Minang, tari kreasi Minangkabau. Sadonyo tu berlindung dari gerakan Minangkabau. Sadonyo tu berlindung dari pakaian Minangkabau. Iyo, tapi salah latak bak pangalang, bajunyo salah latak bak pangalang. Apolai kodek tabaliak. Tadi pado urang kodeknyo tabaliak, ka kida impiknyo. Manuruik adaik sabatang panjang, manuruik adaik sabatang panjang, nan disusun Datuak Suri Dirajo, Tuak Bandaro Kayo, Tuak Marajo Basa, Parpatiah nan Sabatang, jo Datuak Katumangguangan, tambah 17 pangulu di balakangnyo. Manuruik adaik sabatang panjang, kami laki-laki, bujang sampai 60 70, padusi gadih sampai 60 70, kapalo kain awak samo ka muko lakeknyo, impiknyo ka suok. Lai paham? Bantuak sumbayang mangko impiknyo, ah. Bujang kami ko baseroang ka surau, ka musjid, kapalo kain kami ka muko mah, anggak 60 umua kami. Urang padusi takah itu lo mah. 60 70 umuanyo, gadih jo baru. Impik kainnyo kapalo kain tu ka muko kacik-ciknyo. Kutiko urang padusi lah kawin, kami lah babini lo, kapalo kain awak samo ka balakang lai. Walaupun tairiang ka suok, tairiang ka kida, ndak baa, tapi lakeknyo impiknyo ka suok jo baru. Lah, dari sabalah suok ko lakek tarakhirnyo, ah. Kalau urang padusi ko lah marando, kami ko lah oto ndak bakandang lo, lai kapalo kain awak sabalah lai, tapi impiknyo ka muko jo baru. Mako niniak mamak saisuak ndak salingkuhnyo doh. Pulang urang dari balai barampek, nampak dinyo, nyo duduak di lapau, nan ciek sabalah tapi kainnyo. Tu jadi gunjiangan di kami dalam lapau mah. Eh, si Sinah tu lah sabalah tapi kainnyo, eh. Si Di Mayudin lah sabalah lo tapi kainnyo, tingga babaliak nampak patang ko ah. Sukunyo lai balain. Kito adulah lai ka namuahnyo pulang kian. Takah itu wadah dicarian urang saisuak. Mako jaleh urang nan marando jo nan tak marando nan ka tangah balai, jaleh urang marando jo nan tak marando pai ka masjid, ka surau, ka musala. Ako lakek kainnyo ka kida, baduo antah batigo tadi. Anak tari tadi. Salah, dek patuah ka urang nan manjua. Dek tak punyo paham. Dek ambiak lah salah kamari, diimpiakan kamari, nak muah lai abalakek juo tu. Nampak dah ambo tadi. Lah, tolong iko dirubah. Tolong dipobaiki. Kalau ka maanta carano jo nyo, jo suntiang gadang tadi, pakailah. Dampingi sajo dek anak gadih, kalau urang padusi nan ka disonsoang jo carano tu. Kalau kami laki-laki sajo nan ka disonsoang tu, dampingi jo anak bujang babaju silek di suok kida ko. Itu nan kami usulkan di tahun 82. Kalau ibu gubernur tibonyo, padusi panampiangnyo. A pituahnyo, Mak, rajo datang, rajo mananti, puti datang, puti mananti. Lah, kalau gubernur, bupati, DPR nan tibo, anak bujang maapik suok kida di urang mambao carano ko. Buliah baduo padusi, dek karano kini lah gaya lo, lah basingkok lo, dalam mak ko. Buliah. Tapi nan manampiangnyo urang padusi lai, karano nan disonsoang tu urang jantan gitu. Lah, iko babarapo hal nan sangaik urgen-urgen ari kini, sangaik paralu amak baco. Nah, nan tarakhir, buliah tanya jawab lansuang sampai pukul 5 kurang saparampek lah. Buliah tanya jawab lansuang. Nan tarakhir, iko ko tanda petik je baliau. Untuak awak. Manuruik ambo, khusus untuak Padang Pariaman, ambo lah acok na mancaliak alek siko sampai sanjo. Di badakek rumah Abu Rizal, Abu Gani, ya? Urang Sungai Limau. Pukul 6 lewat 4 di jam oto ambo. Ambo lalu sanjo ka pai ka Lubuak Basuang. Itu urang bapasambahan di jalan tu. Pakai gandang tasam. Ndak pulang sambayangnyo. Anak daro tibo, marapulai tibo. Tanda petik, kalau iyo jo awak ka dianggap adaik basandi sarak ko, tolong manit wakatu sarancak-rancaknyo. Kalau basilek urang bara minik, kalau manari bara minik, kalau baiko bara minik, dicaliak awak susunan acara tu. Kecek-an ka para pamain, mamanit acara itu, tolong Sabalum hanyo diimbau, nyo lah siap di balakang pentas. Ndak manyusun-nyusun lo awak lai doh, supayo wakatu tu bajalan rancak. Kadang-kadang kan dek ulah sunaik wakatu abih ko. Dek kamaik, nan wajib ilang. Jadi ko sangaik paralu kito pobai basamo-samo. Lah banyak pokok tu ah. Nan malantai sabalun lapuak tu ah. Suatu nan ka kawin ciek lai. Ado tuangku siko. Ambo indak ingin berdebat lah. Tapi ambo ingin manyampaikan keluhan ambo. Aka kawinnyo kini, dahulu urang kawin ko Pak Kuah. Kini Pak Kuah, dahulu Angku Kali. Iyo ndak? Angku Kadi. Angku Kali, Angku Kadi. Dahulu. Di dalam adaik sabatang panjang, di dalam Al-Quran, maminang itu dari laki-laki ka padusi. Itu titik tu. Kipah bahasonyo. Taroklah kini lah kabudayaan di awak padusi ka rumah laki-laki. Tapi pasan ambo ciek sajo. Sabalun mamutuihkan etongan tu, tanyolah anak gadih, lai barasiahnyo di tanggal nan catat. Lai indak baranti sambayang, lai sadang baranti sambayangnyo ndak di ari nan dibuek. Mambana ambo sabaleh jo kapalo, iko kajian tauhid ko, kajian tasawuf, kajian tarikat. Kalau kaji urang halal jo haram bisa sajo. Awak ndak ingin berdebat doh. Tanda petik, dapek lawan ambo di Unand. Itu mangkonyo khitbah dalam bahaso Al-Quran, meminang dari rumah laki-laki ke rumah padusi. Kenapo gunonyo? Jalan oto, apo alun ado lai. Mangko di rumah laki-laki lah ditakuak, di rumah padusi lah ditakuak ari. Terjadilah kunjuang balasan namonyo. Mamulai padusi ka rumah laki-laki, tandonyo maminang, lah setuju urang laki-laki, baru mamutuihkan etongan di rumah padusi. Itulah nan disabuik pinang maminang. Kini di awak kan sabalah tu namonyo, kan, Mak? Ha. Itu nan disabuik pinang maminang dalam adaik sabatang panjang. Kenapo di rumah padusi diputuihkan etongan? Induaknyo nan tahu mandeh ketek, mandeh tuonyo nan tahu anaknyo baranti sambayang. Tanggal 17 kecek angku, 3 bulan lai sudah ko lai ka baa kau tu. Manilantang nan gadih tu mah. Indak duduak mak uwo majuan sapakan suruik 15 ari. Ado nan agak gaek-gaek siko nak. Wakatu nan gaek-gaek ko gadih tadi, katiko nyo manyapu lantai sadang baranti sambayang, diambiak sapu, Quran tatagak di meja, talatak di lantai, Ka diambiaknyo berang induak, lai takana. Tapi jan agak lo mangkean, agak ndak sadang ndak elok. Kok kini lafaz taubatnyo baco? Kok kini syahadatnyo baco? Iriang ambo kecek Pak Kali, kadang-kadang induak-induak ko gata lo ciek-ciek. Alun balaki anaknyo, lai ado anaknyo salendang jo salendang jarang tu. Ndak bitu kini. Hati-hati lah baliak ko. Perkawinan ko ndak main-main doh. Dunia akhirat di awak ko. Ndak main-main perkawinan ni. Jan pandang mantang-mantang kulik garamannyo rancak lai. Dek nan bujang-bujang, kan iko nan paralu dinyo, dek kulik garamannyo rancak nan gadih ko, itu je nan katuju den. Sampai lawan ambo di Unand. Ambo maneliti pangadilan agama. Ambo suruah mahasiswa parampuan ambo barampek masuak pangadilan agama. Indak buliah ka dalam, maneliti di lua paga. Apo yang tarjadi? Dari 100 carai nan di bawah 6 taun, ndak sampai 15 taun doh, ah. Nan kami temukan 100 carai di bawah 6 taun. 6 taun paling tinggi perkawinannya. 79 ijab kabulnyo datang bulan. Tujuah dahulu bajak pado jawi, 14 nan elok lai. Nan 14 nan elok ko kaji awak lamo lo di siko, balagauk namo e. Alah jaleh namo nan laki-laki ko Ra pangkanyo, Ramadan. Nan padusi Asnainar, alif pangkanyo. Ra ko kambiang, alif ko aia ko. Kambiang jo aia bapabaun jo di niniak mamak tu, iyo bacakak taruih. Eh, ka paji awak siko, ambo baguru ka Pasar Usang, Joseph. Adiak kanduang, adiak dek Tuanku Labai Lingkuang. Iyo, urang co raso-rasoan. Awak kalau datang bulan ijab kabua, kadang-kadang bacakak sakali 3 ari, sakali 2 ari cakak. Ado so mato pacakaan. Kok indak iduik mularaik taruih se, indak amuah naiak rasaki ko. Kalau indak anak idiot. Kan babahayo tu. Makonyo dahulu doa muluik, doa ka puaso, kalau doa muluik di rumah, doa ka puaso batompangan niaiknyo ijab, oh, doa ko, ah. Ado amak lagi dunia, dunia kandak uniang, lah nyo lapaikan niniak mamak atau jo ayah. Di ka ambo sangendek kandak ambonyo, alah 13 cucu ambo, ah, nan kalua batujuah masuak ka dalam baranam. Nan jadi urang mando, eh, nan kalua lah batujuah lah. Tu kandak amak, yo kok lai ikah kawinnyo nan bariang kecek Tuhan, tolong samparonoan jo doa ko, mintak ka Tuhan alah ampunan baliak. Mako babaco kama alafta baina ko, dek urang Siak. Kini urang ndak namuah mandoa lai. Paliang-paliang muluik sikonyo, di rumah kan ndak dolo lai doh. Lai pandoa muluik juo di rumah ko. Alhamdulillah. Yo, kalau lah pai maanta lamang juo ka surau, lah sirah-sirah bungo lado juo nan banyak. Kan itu nan paralu kini. Lah, tolong disamparonoan baliak. Sia nan lai maundang babuko tigo kali patang ko? Bulan puaso patang. Nan maundang babuko duo kali? Nan maundang babuko sakali? Bararti jan salahan kami kalau ndak tahu jo kamanakan. Jan salahan niniak mamak, jan salahan kami mamak-mamak ko ndak tahu jo kamanakan. Gunonyo maimbau babuko, nan partamo manuruik kajian Sungai Sariak dek Amak Ingkin baguru, pambayia padiah puaso. Maimbau urang babuko, surang urang makan, samo jo maanta bareh tigo tekuang ka rumah urang. Iyo ndak? Ha. Kalau ado balimo padusi di ateh rumah, bara padiah puaso ka dibayia? 5 kali 7, 35. Ndak bitu? 35 puaso dibayia. Diundang mamak-mamak dunsanak awak laki-laki se sadonyo buko partamo 18 urang atau 16 urang. Capek eh tibo, ah, tu kamanakan nak tu mak adang, tu yuang, tu mak uncuang, tu mak itam, tu mak uniang. Dikecek dakek, tantunyo basalam jo mamaknyo, basalam jo datuaknyo. 10 kali se bantuak itu, bambau babuko tiok taun, tantu ndak kamanakan inyo. Jan bantuak di Simpang Asoi tu ah, mamak jo kamanakan minum-minum. Indak tantu dinyo lai. Maimbau babuko nan kaduo, 16 urang lai, alah dunsanak laki awak lo sadonyo. Ah, tu pak uang, tu pak ciak, tu pak angah, tu nan balain induak jo ama, tu sagalo macam, sagalo macam. Kan lupo dinyo anaknyo, kalau lai tiok tahun awak maundang babuko, ndak makan taksiran ambo tu. Logikanyo ndak makan. Ndak ado urang nan ka lupo jo anaknyo, ndak ado urang nan ka lupo jo kamanakannyo tu. Ah, kini ko nan lah hilang. Induak kini antah pilik, antah baa, ndak lo tahu bana ambo tu. Dima ko lah salah latak, eh. Antah yok kecek pilik, antah baa ko. Ah, nan maundang babuko nan katigo baru WTS. Warga tetangga sebelah, sebelah kiri, sebelah kanan. Nah, laki-laki kok ka dipacampuan. Bab itu, sakik mangan-mangannyo, awaknyo tibo dahulu. Itu mangkonyo, kok dapek maanta gulai jariang lah baliak ka rumah sabalah. Awak ka manggulai pucuak panci, aturan duo ganggam, nyo abai tigo ganggam, dianta lo nan saganggam ko ka rumah sabalah. Supayo rumah sabalah bisa dipakai baralek, rumah sabalah kita bisa pakai baralek. Banyak nan bisa kito pagunokan, kalau ajaran-ajaran saisuak tu kito pakai sampai kini. Tompanganlah mandoa baliak awak nan cacat-cacat kawin, atau tompangan mandoa ulu tahun. Sia nan lai basawah ladang siko? Ado jo ciek-ciek. Kalau dahulu padi pulang tu doa ulu tahun, abih padi pulang tigo lupak, tigo tumpuak sawah, pulang padi sadonyo doa ulu tahun. Batompangan jo doa nikah anak mah di urang. Supayo urang aman, urang rukun. Bah, barangkali tantang iko ambo sudahi, sia nan ka batanyo, buliah dari ma sajo tibonyo. Kalau ado nan ka ditanyoan, asal tantang adaik, ambo barsadia. Tolong latakan mik ingkin ciek. Sia nan ka batanyo? Baiklah, tamu undangan atau yang di sini ada yang mau bertanya. Kita sediakan waktu, silahkan kalau ada yang ingin berdiskusi. Terima kasih, makasih. Ya. Mungkin apo nan Mak Katik sampaian tadi ke kami dari pihak pemerintah kecamatan untuk lebih membudayakan budaya Minangkabau dalam kegiatan-kegiatan pemerintahan, setiap tahun ada, apa namanya, kegiatan yang seperti ini. Mudah-mudahan di tahun ke depan, para wali nagari sekecamatan Sintuk Toboh Gadang bisa menganggarkan kegiatan seperti ini, karena wali nagari bisa mengatur administrasi keuangannya, APB nagarinya untuk kegiatan ini. Kalau, mohon maaf, kalau di kecamatan kita mungkin hanya bisa mensupport karena anggaran yang terbanyak adanya di nagari. Mungkin bisa jadi catatan para wali nagari. Selanjutnya, mohon kesediaan nanti Mak Katik kalau diundang lagi ke kami, baik timur, barat, selatan, dan induk, serta Nagari Sintuk, mungkin kesediaan Mak Katik untuk hadir kembali. Dan yang saya tanyakan adalah, pertama, bagaimana cara kami, nah, cara kami di nagari lebih membudayakan budaya Minangkabau, karena yang Mak Katik sampaikan tadi memang hampir hilang. Mohon maaf kalau di tampek ambo di Cincin, di Ladang Laweh, kami laki-laki baralek malam duduak bahampar. Minum di, pertama minum dulu, ditarik, baru makan. Setelah itu baru selesai. Sebelum minum pun kami ada pasambahan. Jadi, nan siang hari baru untuk undangan yang resmi. Jadi mohon masukan dari Mak Katik, baa caronyo kami lebih membudayakan budaya Minangkabau ini. Terima kasih. Terima kasih, Pak Damai. Alhamdulillah, salah satu urang tuo ambo di Bari, nan barumah, urang Ladang Laweh nan barumah ka Bari, lah maningga, Guru Silek Kumango. Itu guru ambo. Baliau sangaik banyak tampek ambo batanyo, tamasuak nan baliau tuo tapi saangkatan jo ambo. Rauyan nan tukang sanapang. Itu ambo sapaguruan jo baliau, tapi ambo adiak kelas. Nah, jadi sangkuik-sangkuik ambo agak banyak je. Kalau soal baacaro, ambo raso kini lah sangaik murah. Sangaik murahnyo, buek catatan di wali nagari, baralek, manuruik nan ado kini, congko, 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 manjapuik marapulai ko, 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 maanta marapulai ko, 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 sambanyo iko, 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 ko. Lah, sudah dibuek, diponten jo adaik sabatang panjang. Itu ambo bersedia mambantunyo, kok samba baa bantuak adaik sabatang panjang. Suatu contoh, samba manuruik adaik sabatang panjang tujuah. Nan partamo randang, karano pangulu samba. Ko alek anak daro jo marapulai, ya. Nan kaduo tu pangek lauak, pangek ikan, pangek kariang namonyo. Pangek kariang ko simbol urang sumando. Manyumando laki-laki padusi tadi, nan kawin tadi, ko simbolnyo. Anggak ka kakariangannyo, tapi lamak dimakan. Itu analoginyo, anggak bansaiknyo, anyo akan berusaha bergaul indah di rumah mintuo tibo baliak. Itu mangkonyo ado pangek kariang gitu. Sudah tu di alek anak daro marapulai itu, marapulai naiak atau anak daro naiak, ado gulai ati tigo piriang, kaliwati tigo piriang. Baa mangko khusus untuak itu sajo, karano nan dipertemukan hati kedua belah pihak. Sakabek bako baki siko, ati jantuangnyo sakabek lo di siko, pihak laki-laki jo pihak padusi. Itu samba dari adaik sabatang panjang. Nan kaampek itu samba maco, bacampua jo karupuak. Namonyo sanjai. Sanjai namonyo, itu simbol kito masarakaik banyak nan datang. Kalau karupuak jo maco itu, mestinyo saminggu sabalum baraleknyo lah ado di rumah tu. Ka makan urang maricih bawang, urang manggobak kantang, sagalo macam, lah jo itu makannyo. Itu ampek. Nan kalimo sambanyo, samba kuah. Samba kuah tu buliah dibusuakan apo sajo dan buliah jo adaik salingka nagari. Kalau di Padang Panjang, rabuang namonyo. Kalau di siko tu dagiang panjek, kecek bahaso ambo saisuak tu. Cubadak nan lainnyo, samba kuah tu. Jadi, tujuah macamnyo samba tu nyo manuruik adaik sabatang panjang. Ha, kini susun di wali nagari. Kini sangaik murah bana manjadi pernak. Pernak itu dibukukan antaan satu ka rumahnyo. Itu di Sijunjuang, di Dharmasraya lah ado bara nagari nan mancubo. Alhamdulillah, barasil. Jadi, dibuek pernak-pernak dalam catatan atau surek edaran se dulu. Kalau baralek awak coko, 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 dibaco sureknyo. Tamasuak pakaian. Kini bari maaf ambo. Bundo kanduang kini pakaian kalek kan ndak sandereh lai tu. Apo lai anak gadih, lai nyo babaju gamis sagalo macam, tapi sarawanyo lepis. Iko ko paralu catatan dek wali nagari, catatan dek parangkat nagari. Baa maubahnyo inggo ko katai. Kalau alek kawin, ko model pakaian. Kalau alek sunaik rasul, ko model pakaian. Kalau alek kikah anak, iko. Sabab di kampuang ambo se, kikah anak kini lah mambuek malu. Mambawa bareh urang. Pasiang carano kosong, nak malu awak. Kikah tu basiapik. Urang nan kikah nan maigiah urang makan. Ha, kini kan lupo jo kaji. Kalau ado nan sunaik rasul dulu urang marasuakan pitih ndak bareh doh. Itu kami laki-laki sajo. Barasuakan ka bawah banta anak agak 1.000 ka balanjo inyo. Ndak lo ado masalah doh. Tapi namonyo sunaik rasul tu ndak babaleh umpan sabananyo tu. Kalau ado tu nan dakek-dakek bana, awak mamak barasuakan 5.000. Ha, kini alek kikah salah mambawa bareh urang di kampuang ambo. Malu ambo. Tapi ndak bisa, kini sadang kami mulai. Ambo dikukuhkan tanggal 17 kapatang baru sabagai pangurus KAN di Batipuah. Insya Allah, inggo ko kateh kan ambo pobaik. Lah ambo catat kini tu. Sajak dari maminang manuruik adaik sabatang panjang tu lah ambo catat. Kalau taragak mambagi kopinyo bisuak, bilo lah sudah, ambo bagian kamari. Nan ma nan keterangan adaik sabatang panjang tu, ah. Samba sagalo macam jo kuenyo, ambo bagian, baru diponten dek awak siko, apo nan lah awak lakukan. Insya Allah, ambo akan janji, mungkin 2 atau 3 minggu ko salasai tu, Pak Wali. Kalau taragak kopiannyo sabagai bahan, nambah alek sabatang panjang tu, ah, ambo tolong maninggaan siko soft copy-nyo. Insya Allah, ambo akan bagi itu. Sabab ko kan demi kamajuan awak basamo. Nan paliang parah itu kan kamatian kini. Kamatian kalau basangkuik baisan lansuang, itu urang bakain ampek kalau dahulu. A kain ampeknyo, bajilbab, taroklah salendang gadang, ikan ka jilbab, baunduang-unduang kain saruang lepek duo. Kalau urang babisan jo mintuo, pakai kain duo di ateh talam, kain kapan ciek, kain salimuik ciek. Itu adaik sabatang panjang maatur. Jadi urang tahu sajo, ndak lo buliah bajalan surang tu doh. Kalau caliak takageh bakodek di lua kain namonyo. Caliak takageh, dek ape nan ado lai, lah pasti mintuo mati baliak-baliak. Iyo mintuo ambo matingga ka niang, kawani ambo yo, ambo bakoko sabanta dulu, tuka baju. Kan bitu urang saisuak. Kini urang pai manyanguak. Mintuonyo mati jo sarawa. Walaupun kain, basarawa saruman, oh, sarawa ko jo baju, ado dalam lo bajunyo tu. Tapi kan ndak patuik. Banyak hal-hal nan sangaik ganjia-ganjia di ari kini nan paralu kito samparonoan, supayo batua-batua. Kalau di daerah Pariaman, batua ambo partamo kamari, agak kareh lo ngecek sasanjo ko manuruik ambo, kok dapek iko disamparonoan lah. Mulai dicatat kini, kan banyak perangkat nagari ko. Kalau baralek di siko apo? Nah, lah tarjadi sambanyo, sadok dicatat sajonyo. Abih ko ponten jo adaik sabatang panjang, baru bisa dipernakkan. Kalau pernak ka dibuek, sabalun pernak itu, barangkali buku sosialisasi se dulu. Kan ado anggaran untuak itu. Sudah buku baru dipernakkan, kalau lah masarakaik lah manarimo. Atau rumuskannyo di niniak mamak dulu, sagalo macam. Sabab kalau pernak dibuek, sanksi ado. Kalau baralek siang ari di Talawi, orgen sampai pukul 5. Malam harus ado salawik dulang, randai atau saluang. Ndak buliah orgen malam. Kalau ndak ado saluang malam, salawik dulang atau randai, tadando urang nan rumah 150.000. Dilakukan di kampuang urang. Salagi dando indak dibayia, mamaknyo indak dipanggia ka balai, indak dipanggia rapek ka musajik, ka musala. Salah sabatang ciek bacuik, rumah iko salah. Barampeknyo badiak kakak, nan rumah ciek ko indak ditolong lai. Kalau itu baralek, baru nyo dituruik juo. Tapi kalau nan iko, anyo baralek, awak baralek, nyo indak dipanggia. Anyo ditolong ciek kamatian se lai. Itu di Talawi. Lah banyak urang nan mancubo-cubo tu, tapi berhasil. Jadi, langkah terbaik kini ko adalah pernak. Supayo anak cucu awak 50 tahun ka tibo indak ilang suluah, langkah terbaik pernak. Manuruik adaik sabatang panjang, apakah ada uang japutan? Indak. Buliah dicaliak di bawah tahun 60. Nan ado apo? Tolong jo bareh, tolong jo karambia. Awak nak kini baralek pihak laki-laki, nan padusi 3 bulan lai padinyo pulang. Awak nak kini jo nek eh. Tolong urang jo bareh 300. Bareh puluik 100, saka agak 80 kilo. Ndak bitu dulu. Iko nan ambo dapek siko, ambo jak lah makan lapek Kampuang Aro ko ambo mah. Tahun 59 lah makan lapek Kampuang Aro ambo. Lapek geren tu, lapek nan rangkai-rangkai tu. Jadi, banyak hal-hal nan paralu kito perbaiki, hinggo ko kateh gitu. Semoga apo pun nan terjadi hari ini, manuruik ambo nan rancak tu dicatat di perangkat nagari. Di jorongnyo, kan nyo punyo jorong, di dusunnyo lah, baa-baa. Nyo bisa batanyo, beko himpun manjadi satu, tabulasikan. Baru awak susun pernaknyo kalau itu paralu dipernakkan. Itu barangkali jawaban ambo. Samantaro, insya Allah, kalau ado paralu tentang basangkuik adaik sabatang panjang, ambo akan mambantu. Ambo akan mambantu itu. Insya Allah, ambo akan bersedia datang kamari kalau wakatunyo ndak balimpik. Jadi, kalau lai namuah digeser sahari maju mundur, duo, insya Allah, ambo akan cubo untuak itu. Bah, ari Lampiang ado 10 minik lai kalau ditaruih 5 kurang saparampek. Masih, Mak? Hah? Masih ado. Masih ado lagi, ah? Iyo, Kak. Ambo tu ndak sumbayang awak, baa lo ndak rancak. Yo, kasih, Mak Katik. Yo. Nama saya Emma, perangkat Nagari Tubo Gadang Timur. Oh, iyo, kali apa ako? Bahaso Piaman je lah, Piak. Iyo, Mak. Belum. Iko berhubungan dengan status di Facebook, Mamak. Emma mamasuakan foto Mak Katik untuk mempromosikan acara seminar kini ko. Jadi, ado yang berkomentar, Jadi komennyo ka iko mah, oh, itu Mak Katik, mamaknyo Hayati yang melarang samo Zainuddin di tenggelamnya kapal Van der Wijck, yo. Jadi pertanyaannyo, bahaso mamak dalam film tu, kama anak ka babako, kok jadi kau samo Zainuddin tu, kan gitu. Jadi pertanyaannyo tu giko mah, kalau di adat indak buliah menikah di lua urang Minang, itu samo artinyo mamutuih silaturahmi. Samantaro, bukankah dalam Islam mamutuih silaturahmi itu tidak benar gitu. Jadi, baa hubungannyo sabananyo adaik basandi sarak tu, sarak basandi Kitabullah tu, Mak? Itu pertanyaannyo, Mak. Makasih. Iko agak panjang, bialah talambek, pukua 5 lah sumbayang awak. Hah? Iyo, ari lah kurang 13 minik, ah. Lah, jadi, ditolong. Ketahui dulu persoalan adaik. Ketahui dahulu persoalan agamo. Ah, tu. Nyo baco dek kamanakan ambo tadi. Si muncak mati tarambau ka ladang mambawo ladiang, luko lah pao kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau ibaraik aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Ndak sanda basanda doh. Sanda manyanda. Barang sanda manyanda, ketek sabalah atau samo gadang? Kok lupo awak batanyo ka kato sanda manyanda? Kalau nyo sanda manyanda, pasti samo gadang. Kalau manyanda, pasti ketek sabalah. Kini kito uji. Lakek adaik, nampaknyo adaik di perilaku tubuah ambo nan iduik ko ndak? Hah? Iyo indak? Nyo iyo indak sajo jaweknyo. Iyo. Iyo. Lakeknyo agamo, nampaknyo agamo di perilaku tubuah ambo nan iduik ko ndak? Hah? Kok awak masih mamakai ajaran Singosari lai? Kok bapakai jo ajaran Balando lai, bapacah jo kaum adaik jo kaum agamo? Mestinyo saluruah pakua di Indonesia ko ndak bapisah adaik jo sarak ni. Dek lakek adaik jo sarak tu di tubuah nan samo. Perilaku urang baradaik, perilaku urang baagamo. Itu mangko luko lah pao kaduonyo. Baa mangko luko pao, ndak buliah luko tangan, ndak buliah luko ujuang jari. Karano malu urang kalau ndak baradaik, malunyo ndak baagamo, nan pao tu pateh malu tu. Ko lah agak kareh tema pao lai. Lanjut, Mak. Hah? Tu harus dipahami itu dulu. Ah. Khusus untuk caro-caro di Minangkabau, itu namonyo adaik sabatang panjang. Adaik sabatang panjang itu disusun oleh Datuak Suri Dirajo Bandaro Kayo jo Parpatiah nan Sabatang tadi, nan lah awak baco tadi, banamonyo adaik sabatang panjang. Di bawah adaik sabatang panjang baru ado adaik salingka nagari. Di bawah adaik salingka nagari baru ado adaik sapanjang jalan nan paliang buruak nan awak urai tadi. Asa adaik nan partamo tu ayat Tuhan. Asa adaik nan partamo ayat Tuhan. Asa adaik nan kaduo adaik sabatang panjang, nan katigo adaik salingka nagari, nan kaampek adaik sapanjang jalan. Ayat Tuhan tabagi duo. Tu kaji awak di surau satunyo, kawiyah jo kauniah tu, tapi diambiak ka dalam definisi adaik, alam takambang jadi guru jo kitab Allah. Itu mangko tarjadi adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Lah duo jo paham awak katiko itu. Bertahun-tahun urang marumuskan. Kecek urang ahli makna, ahli fikih sajo, adaik basandi sarak, sarak basandi Al-Quranul Karim. Kecek urang tasawuf, urang tauhid, urang tarekat, indak. Adaik basandi sarak, sarak basandi kitab Allah. Itu mangko nan lakek sampai kini. Baa mangko indak buliah basandi Al-Quran? Akan gagal rukun iman kito ciek. Salah satu rukun iman percaya kepada kitab. Kitab itu 104, Suhuf 100, ado dalam Al-Quran isinyo. Ko kaji siko, sabananyo ko mapiak nan dibaco ko. Nah, terkait dengan Zainuddin. Apakah mamutuih silaturahmi? Sabalun tibo di sinan, lah tigo kali amak baminantu, eh, duo kali baminantu ka urang lua. Partamo urang Spanyol. Mintak kawin jo ari, anak amak karajo di kedutaan. Bajawek indak an. Jan iyoan, jan indakan, kecek awak ka induaknyo. Tapi awak lai batunalah mah. Amak kadukan jo istikharah ka tunalah. Saminggu kami nyo putuihnyo. Apakah itu mamutuih silaturahmi? Apakah lah pernah dilakukan dek urang-urang awak bantuak itu kini? Ma jodoh anakku yang terbaik, Tuhan. Kalau iko jodohnyo, mudahan jalannyo. Kalau indak, ampang mati-mati, dindiang sampai ka lauik, ampang tibo di muaro. Lai takah tu awak badoa, kalau iyo lai baagamo jo. Iko ndak dilakukan, di zaman Hayati tu ndak ado itu. Salahnyo dalam adaik lima. Karano nan maminang tu Zainuddin surang, itu mangkonyo ndak baradaik. Ndak buliah di Minangkabau, mamak kanduang se ndak buliah pai maminang. Kalau ado mamak kanduang maminang, manuruik adaik sabatang panjang, ayah kanduang, tu lah salah gadang bana tatanan adaik di nagari. Ndak buliah mamak kanduang pai minang doh, walaupun kini alah ado lo, namonyo, silaturahmi. Salah tu. Dalam adaik sabatang panjang. Nan ado tu mancaliak batu tapaan. Kalau congko di kami, saisuak nan gaek-gaek ko, lah nampak anak gadih ka dipinang, alah nampak laki-laki, bacaliak batu tapaan ai. Ayah ai sia tu, ayah-ayah ai sia tu, mamak ai sia, ayah mamak itu sia, ado itu dulu. Tu nan mancari batu tapaan namonyo. Ah, batu tapaan Zainuddin ko ndak jaleh doh. Tu ka ma nak ka babako, tantu itu kalua lai. Ndak jaleh batu tapaknyo, antah di ma rumah ranggainyo, antah sia-sia sagalo macam, ndak jaleh. Jan ka malansuangkan, mancaliak sagalo tak dapek, ka ma nak kau ka babako, kan itu carito sinan. Kalau soal main film lah labiah 20 judul lah, Mak, jo sinetron. Lah labiah 20. Nah, nomor 3 di Indonesia itu Dendang Cinta dari Pesisir judulnya. Jadi, pahamilah adaik tu secara baik. Kok dapek bana pacar kini, tolong istikharah dulu, minta ka Tuhan, bapasan amak. Kalau ka ijab kabul, anak cucu awak nan lain-lain ko, kecekan lah, takuaklah hari di saatnyo sadang barasiah. Jan di tanggal cantik lai. Kalau di tanggal cantik padusi ko manikah, indak sakik-sakiknyo sajak gadih ketek, indak ado sakik-sakik. Itu di tanggal cantik itu nyo datang bulan mah. Sabab kalipatannyo 28 jo 29 nyo datang bulan itu. Ndak bisa dipungkiri itu doh. Kami baraja jo tasawuf, kami baraja itu. Ah, jadi mangkonyo jan kawin di tanggal cantik, kalau nyo ndak sakik-sakik, jak ketek doh, jan kawin tanggal cantik. Di siko dulu ado malam bainai. Lai pernah mandanga malam bainai dulu di Padang Pariaman ko? Lai, apo inti malam bainai ko yo? Ha, bainai, bara ka salah gadang, aduh. Inti malam bainai tu adalah mandi taubat. Di malam beko nyo ka bainai ko, sanjo ko diirikan dek induak kapincuran dek neneknyo. Nan mairikan kapincuran ko urang-urang nan lah monopos namonyo. Disuruahnyo mandi tobat. Sudah mandi tobat, salat sunat tobat. Sudah salat sunat tobat, baru nyo duduak ka ruangan, lah babaju sederhana, baduduak di ateh kursi, bakaki di ateh dulang, ado lo bangku ketek, ciek anduak ketek, malintang, baru bainai. Urang nan malakek inai tu ndak buliah urang sadang datang bulan. Baa mangko itu? Inai itu anti setan. Buliah caliak kok ado kayu nan rimbo-rimbo, nan jaek-jaek, siko ambiak incek inai saganggam, tanam. Kalau lah tumbuah, antah kama-kama se painyo tu. Lari we tu, setan nan jaek-jaek tu. Itu mangko marawa tu kuniang sirah hitam, walaupun ado nan salah siko, ah. Kalah sirah kuniang hitam kini. Ciek-ciek, antah dek baa Pemda mambuek, ndak tahu mah. Kasiah di Salang ndak jaleh tu, dari marawa wana tu. Marawa tu kuniang sirah hitam. Asa katonyo, nan partamo itu nan kini. Asa kato nan kini, rajo batigo naiak nobaik. Rajo Sumpu Kuduih, rajo agamo, simbolnyo hitam. Rajo ibadat adaik di Buo, simbolnyo sirah. Rajo alam, simbolnyo kuniang, mangko kuniang sirah hitam. Lah, sasudah anak lahia, sabalun pusek dikarek, ado lo tigo warna balari-lari siko, di pangka pusek ko. Atu kuniang sirah hitam lo, antaro jo sudaro ko nyo lapek-lapek kalua masuak tu. Iyo tapek karek pusek tu andaknyo. Badapaik jo amak di Surantiah, ado urang Surantiah mintak nobek ka gaek tahun 71. Pampuk, namuah pananggai subang di talingo bini. Mangadulah nan padusi ko ka mintuo, dek mintuo pai ka gaek Josen tu buliah. Amak sadang sinan, ubek nan katigo kali. Sudah ambiak limau tu, diang yuang. Caliaklah, sakik ko nan sabana. Baa ko ndak tangga saketek alah se dah. Caliak dah jo limau di urang gaek. Alah, taniang ang ceknyo sudah tu. Rasonyo karek pusek ndak salamaik gaek. Nyo rampoh limau di gaek, nyo caliak, kironyo, wah, iyo, baa lah gue lah kupiah, ndak rancak karek pusek anak kau. Lah, sudah tu, kecek gaek, cari daun bungo taratai putiah, bacari lo ramuan a nan ka mungkin jo limau ko. Babali pariuak tanah baru, balango baru, Bamintak kain kapan ka musajik, ujuang-ujuang kain kapan, kain basahan sagalo macam, banyuik an baliak di lahia, taratai putiahnyo potong, di batinnyo karek pusek anaknyo babaik. Indak bampok sampai gaek urang tu lai doh. Bara hebat. Itu mangkonyo ado urang bacarito dulu, "Deh, tu gagah urang salah sinan, baa tu Ngku, baa tu Ojo, Ojo." Wah, yo ndak gagah tu, urang tu karek pusek ancak mah. Kini biaso di bidan. Karek pusek antah 5 senti. Salah. Itu asa adaik nan kaduo. Asa adaik nan sabalun itu, sabalun Islam masuak. Ai si Mambang Kuniang, ai si Mambang Sirah, ai si Mambang Itam, nan diam di puncak gunuang, nan diam di ombak badapua, baimbau jadi ilimu tu. Lah masuak Islam, ado jo kaji tu lai. Itu mangko marawa tu, manando awak baraleknyo, sanang atinyo setan-setan tu. Dak digaduahnyo awak lai, dipakai simbolnyo, mangko lahirlah panang pincono dan sagalo macam. Ya, mak bakaji sejarahnyo. Bilo-bilo tasambuang deh. Awak samo ka sambayang asa. Nan katuju tu dek amak maota, kalau ado lo taragak bisuak bajamaik, kok dapek untuak amak sorang 2 jam. Baru agak pueh tu. Jak ndak bantuak urang wirid doh, kalau 45 minik nyo, mubazir sok ngaji asonyo. Lah, paliang kurang, nyo lah bakecek ka wali ko, lai ndak singkek bana wakatu ko wali, cek wak. Keceknyo, wah, lah takah iko karangga tu, paturuik anso nan sakali kini lu. Banyak nan ka amak baco, banyak bana, sambuah. Lah. Yang badariak tonggak rumah gadang, manganggang pasang rasuak, takacai sambuangan paran, ka karam suduik nan ampek, ulah dek laku jo buatan, kurenah lah tampak ari. Rundiang kok ado nan basanduak, kato kok dorong lompatan, dek pigek galik biaso, dek galik pantang taubah, bak cincin lakek di jari, dibukaknyo mambayang, jan bariang ati jo mamak, dek litak mamak takasa, dek mamang mamak tarabo, bukan dek ayah jo urang tuo tak baaja, manjo lai ketek kok tabao. Tasuo nan sado itu, salatiah-latiah buruang tabang, patah sayok tabang baranti. Dak guno rundiang dipapanjang, jo wassalam ambo sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.